Putau ginwang Hkawng Lang Hpu ginra na mare kahtawng hkan, Pan U Yin shinggyim nau na karum ningtum hpung ning, CC gawn lajang kawan hkawm na matu, tsi sara wun marai lahkawng ra nga ai lam na chye lu ai. Pan U Yin shinggyim nau na karum ningtum hpung ni kaw nna, ra ai tsi mawan ni hpe gaw mari jinghkum da ngut sai rai tim, tsi gawn lajang hkawm na ai chen hta, aten shata mi jan na na re majaw, aten galu ap nawng na sara wun n lu tam shi ai mayak ni nga ai re lam, Pan U Yin shinggyim nau na karum ningtum hpung ni tsun ai kaw na chye lu ai. Pan U Yin shinggyim nau na karum ningtum hpung ni du wa na February shata kaw na Hkawng Lang Hpu ginra na Shinghkawng mare, Amat Jung mare hte Kaga mare kahtawng ni hkan sa du nhtawm, CC gawn lajang ya ai lam, ga kajoi na tsi gawn lajang ra ai ni hpe mung, tsi gawn manu jahpu n la ai sha tsi gawn lajang na matu hkyen lajang nga da sai re lam chye lu ai. Hkawng Lang Hpu ginra na Shinghkawng mare hte Amat Jung mare kahtawng tsi hpaji hpe atsawm rai chye nna, tsi gawn lajang ya na tsi sara sara num ni n nga ai sha n-ga, tsi mawan mung n lu hkrun lam mung grai yak ai shara re lam na chye lu ai re. Shinghkawng mare hte Amat Jung mare gaw Miwa mung jarik hte ni ai shara kaw nga ai mare kahtawng rai nna, lusha hte tsi mawan ni hpe Miwa mung maga de na sha madung mari lang nga ai re. 2021 shaning kaw nna, Covid ana zinli a majaw Miwa mung asuya kawn, pru shang shagit pat da ai rai nna, lam shagu hta grau nna yak hkak wa ai re lam, matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.